Salgra Tripura Hankoni Shantir Bajar Laogang Barua Kamio Khoroksani mangkwthwi mankha mangkwthwini Shirimung Tuton Saha Umar Breji Anganahini Khaklaijaka Shawi mankha Tuton Salbrumi Haino Kokti Sal Horo Hatini Kifile Thuyamo Roko Faimani Fia Tangsal Fungni Damchar Kawi Tongibo Bini Thumani Nokni Doga Fiok Zakliya Hinke Nukhungni Borok Khami Thikjaka Abuni Ulo Tei lamsha doglam tei hapsonoi nukha tutonno hawok laijake tei mungsa eduk gerike amchaini lukurokni khubni ko tuton sekango bo waisa nukhung khajak bini bihik bo thui thangjak nukhungni borok rok saka kebo bai mungsa walai suklai kore hinei koktama manai Shantir Bazar naimathang khoti naimathang rok thangai sokika naimathang rok mangkwthwino tlangkha postmortem khlainani bagai report ya hawok laikha hinke sawi mansinai tamuni fero langma chokna Patimungno kitingge Laogang Barua Kamio khamani sampli shipsaka Kita sudah wancai? Kono কিছু না বাজার তো নাই ঘুমাতে সকালে বাজারে যাবে 6টা বাজে তখন আর শ্বশুরে বার গজে আছে কিলে এই সাইডে দরজে বান্ধা আছে এখানে দিন বার যেমন 7টা বাজে তো এবার কি চার ওরাটা